no sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno dānaupapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno viriyaupapāramīsampanno viriyaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno khantiupapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno adhiṭṭhānaupapāramīsampanno adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā mettāpāramīsampanno mettāupapāramīsampanno mettāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā upekkhāpāramīsampanno upekkhāupapāramīsampanno upekkhāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dasapāramīsampanno dasaupapāramīsampanno dasaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā samatiṃsapāramīsampanno samatiṃsaupapāramīsampanno samatiṃsaparamatthapāramī sampanno. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukhā. Divā tapati ādicco, rattiṃ ābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, ñāṇi tapati brāhmaṇo, atha brahmamahoratiṃ buddho tapati tejasā. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avatanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Suvaṇṇabhūmiṃ gantvāna soṇuttarā mahiddhikā, pisāce niddhamitvāna brahmajālaṃ adesayuṃ. Ete sabbe yakkhā palāyantu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Sotthiṃ gacchantu devatāgatā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya ānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya ānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katihākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākā